Sixième partie du livre des psaumes. Psaume 79 d'Asaph. Ô Dieu, les nations ont envahi ton héritage, elles ont rendu impur ton saint temple, elles ont fait de Jérusalem un monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, la chair de tes fidèles aux animaux de la terre. Elles ont répandu leur sang comme de l'eau aux alentours de Jérusalem, sans personne pour les s'ensevelir. Nous sommes devenus l'opprobre de nos voisins, la moquerie et la risée de ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel? T'irriteras-tu sans cesse? Ta jalousie s'embrassera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car on a dévoré Jacob et désolé sa demeure. Ne te souviens plus de nos premières fautes. Que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous. Car nous sommes bien affaiblis. Secours-nous, Dieu de notre salut, en raison de la gloire de ton nom. Délivre-nous et fais l'expiation de nos péchés à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Qu'elle soit reconnue à nos yeux parmi les nations, la vengeance du sang de tes serviteurs qui a été répandue. Que les soupirs du prisonnier parviennent jusqu'à toi. Par ton bras puissant, sauve ceux qui sont en danger de mort. Rends à nos voisins 7 fois dans leur sein le déshonneur qu'ils t'ont infligé, Seigneur. Et nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage, nous te célébrerons éternellement. De génération en génération, nous redirons ta louange. Psaume 80 d'Asaph. Prête l'oreille, berger d'Israël, toi qui conduis Joseph comme un troupeau, toi qui sièges entre les chérubins. Parais dans ta splendeur devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force, mets-toi en marche pour notre salut. Ô Dieu, fais-nous revenir, fais briller ta face et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées, jusqu'à quand t'irriteras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes, tu les abreuves de larmes à triple mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées, fais-nous revenir. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations, et tu l'as plantée. Tu as fait place nette devant elle. Elle a enfoncé ses racines et rempli le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et sa ramure était comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses rameaux jusqu'à la mer et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu fait des brèches dans ces clôtures, en sorte que tous les passants la grappillent? Le sanglier de la forêt la fouille, et ce qui se meut dans les champs en fait sa pâture. Dieu des armées, reviens donc, regarde du haut des cieux et vois. Interviens en faveur de cette vigne. Protège ce que ta droite a planté et le fils que tu as affermi toi-même. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée. Ils périssent devant ta face menaçante. Que ta main soit sur l'homme qui est à ta droite, sur le fils de l'homme que tu as affermi toi-même. Nous ne nous écarterons plus de toi. Fais-nous revivre et nous invoquerons ton nom. Éternel, Dieu des armées, fais-nous revivre. Fais briller ta face et nous serons sauvés. Psaume 81 d'Asaph. Lancez des acclamations vers Dieu notre force. Lancez une clameur vers le Dieu de Jacob. Entonnez la psalmodie, faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez du cor à la nouvelle lune, à la pleine lune, au jour de notre fête. Car c'est une prescription pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. C'est un témoignage qu'il a placé en Joseph quand il est sorti contre le pays d'Égypte.
J'entends un langage qui m'est inconnu. J'ai déchargé son épaule du fardeau et ses mains ont lâché la corbeille. Tu as crié dans la détresse et je t'ai délivré. Je t'ai répandu dans le secret du tonnerre. Je t'ai mis à la preuve près des eaux de Mériba. Écoute, mon peuple, et je t'avertirai, Israël, si tu m'écoutais, qu'il n'y ait pas chez toi d'autres dieux. Ne te prosterne pas devant un Dieu étranger. Je suis l'Éternel, ton Dieu, celui qui t'a fait monter du pays d'Égypte. Ouvre largement ta bouche et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël n'a pas voulu de moi. Alors je les ai livrés à l'obstination de leur cœur et ils sont allés dans leurs propres conseils. Oh, si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies, en un instant j'humilierais leurs ennemis, je tournerais ma main contre leurs adversaires. Ceux qui haïssent l'Éternel le flatteraient et leur temps serait fixé pour toujours. Dieu nourrirait Israël du meilleur froment et je le rassasierai du miel du rocher. Psaume 82 d'Asaph. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu. Il juge au milieu des dieux. Jusqu'à quand jugerez-vous avec injustice et aurez-vous égard à la personne des méchants? Faites droit aux faibles et à l'orphelin. Rendez justice aux malheureux et à l'indigent. Libérez le faible et le pauvre, arrachez-les à la main des méchants. Ils n'ont ni connaissance, ni intelligence. Ils marchent dans les ténèbres, tous les fondements de la terre chancellent. J'avais dit, vous êtes des dieux, vous êtes tous des fils du Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme les humains, vous tomberez comme un prince quelconque. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car tu as un héritage dans toutes les nations. Psaume 83. Cantique d'Asaph. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence. Ne te tais pas et ne demeure pas tranquille, ô Dieu, car voici que tes ennemis s'agitent. Ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses et tiennent conseil contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, faisons-les disparaître en tant que nation, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils tiennent conseil, tous d'un même cœur. Ils concluent une alliance contre toi. Les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et les Égaréniens, Gébal, Ammon, Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr, la Syrie aussi se joint à eux, et elle prête son bras aux fils de Lot. Traite-les comme Madian, comme Sisera, comme Yabin au torrent de Kishon. Ils ont été détruits à Haïn-Dor. Ils sont devenus du fumier pour le sol. Traite leurs nobles comme Horeb et Zéeb, et tous leurs princes comme Zéba et Salmona, eux qui disent « Prenons possession des domaines de Dieu ». Mon Dieu, rends-les semblables au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent. Comme le feu brûle la forêt, comme la flamme embrase les montagnes, ainsi poursuis-les de ta tempête, épouvante-les par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel. Qu'ils soient honteux et épouvantés pour toujours, qu'ils rougissent et qu'ils périssent. Qu'ils reconnaissent que toi seul, dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Psaume 84 des fils de Corée. Combien tes demeures sont chéries, Éternel des armées. Mon âme soupire, elle défaille après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair acclament le Dieu vivant. Le passereau même trouve un gîte, et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison, ils te loueront encore. Heureux les hommes dont la force est en toi,
Ils ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, ils en font une oasis, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Leur vigueur ne cesse de croître. Ils se présenteront devant Dieu à Sion. Éternel, Dieu des armées, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, et regarde la face de ton Messie. Mieux vaut en effet un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. J'ai choisi de me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu, plutôt que de résider sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel, Dieu, est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse pas le bonheur à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Psaume 85 des fils de Corée. Tu as été favorable à ton pays, ô Éternel. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as enlevé la faute de ton peuple. Tu as pardonné tous ses péchés. Tu as retiré tout ton courroux. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut. Mets fin à ton indignation contre nous. T'irriteras-tu contre nous à jamais? Étendras-tu ta colère de génération en génération? N'est-ce pas toi qui vas revenir nous faire vivre, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Éternel, fais-nous voir ta bienveillance et donne-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu, l'Éternel, car il parle de paix à son peuple et à ses fidèles, pour qu'ils ne retournent pas à la folie. Oui, son salut est proche pour ceux qui le craignent, afin que la gloire demeure dans notre pays. La bienveillance et la vérité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La vérité germe de la terre et la justice se penche du haut des cieux. L'Éternel aussi donnera le bonheur, et notre terre donnera ses produits. La justice marchera devant lui et marquera ses pas sur le chemin. Psaume 86, prière de David. Éternel, tends l'oreille, réponds-moi, car je suis malheureux et pauvre. Garde mon âme, car je suis fidèle. Toi, mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Fais-moi grâce, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, car toi, Seigneur, tu es bon et clément. Riche en bienveillance pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à ma voix suppliante. Au jour de ma détresse, je t'invoque, car tu me réponds. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant ta face, Seigneur, et rendre gloire à ton nom. Car toi, tu es grand et tu opères des miracles. Toi seul, tu es Dieu. Enseigne-moi tes voies, Éternel. Je marcherai dans ta vérité. Donne-moi un cœur tout simple, que je craigne ton nom. Je te célébrerai de tout mon cœur, Seigneur, mon Dieu, et je glorifierai ton nom toujours. Car ta bienveillance est grande envers moi, et tu délivres mon âme des profondeurs du séjour des morts. Ô Dieu, des présomptueux se sont levés contre moi. Une troupe d'hommes violents en veulent à ma vie. Ils n'ont pas de place pour toi dans leurs pensées. Mais toi, Seigneur, tu es un Dieu compatissant et qui fait grâce, lent à la colère, riche en bienveillance et en fidélité. Tourne vers moi les regards et fais-moi grâce. Donne ta force à ton serviteur et sauve le fils de ta servante. Opère un signe en ma faveur. Que ceux qui me haïssent le voient et soient honteux, car c'est toi, Éternel, qui me secours et qui me console. Psaume 87 des fils de Corée. Elle est fondée sur les montagnes saintes. L'Éternel aime les portes de Sion, plus que toutes les demeures de Jacob. Des choses glorieuses ont été dites sur toi, ville de Dieu.
Je mentionne l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins tire avec l'Éthiopie. C'est là qu'un tel est né. Mais de Sion, il est dit, tous y sont nés. Et c'est lui, le Très-Haut, qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'un tel est né. Ceux qui chantent comme ceux qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Psaume 88 des fils de Corée. Éternel, Dieu de mon salut, je crie le jour et pendant la nuit devant toi. Que ma prière parvienne en ta présence, tends l'oreille à mon cri, car mon âme est rassasiée de maux et ma vie touche au séjour des morts. Je suis compté parmi ceux qui descendent dans la fosse, je suis comme un homme qui n'a plus de force. Je suis étendu parmi les morts, semblable à ceux qui sont percés et couchés dans un tombeau, à ceux dont tu n'as plus le souvenir et qui sont séparés de ta main. Tu m'as jeté dans une fosse profonde, dans les ténèbres, dans les bas-fonds. Ta fureur s'appesantit sur moi et tu m'accables de tous tes flots. Tu as éloigné de moi ce que je connais. Tu m'as rendu pour eux un objet d'horreur. Je suis enfermé et je ne puis sortir. Mon œil s'éteint de souffrance, je t'invoque tous les jours, ô Éternel. J'étends vers moi les mains. Est-ce pour les morts que tu feras un miracle? Les défunts se lèveront-ils pour te célébrer? Redira-t-on ta bienveillance dans le tombeau, ta fidélité dans l'abîme de perdition? Tes miracles sont-ils connus dans les ténèbres et ta justice dans la terre de l'oubli? Et moi, c'est toi, Éternel, que j'ai appelé au secours. Au matin, ma prière va au-devant de toi. Pourquoi, Éternel, repousses-tu mon âme, me caches-tu ta face? Je suis malheureux et moribond dès ma jeunesse. Je suis chargé de tes terreurs, je suis troublé. Les ardeurs de ta colère passent sur moi, tes épouvantes me réduisent au silence. Elles m'environnent tout le jour comme les eaux, elles m'enveloppent toutes à la fois. Tu as éloigné de moi amis et compagnons, ceux que je connais ne sont que ténèbres. Psaume 89 d'Éthan, l'Ezraïte. Je chanterai toujours les actes bienveillants de l'Éternel. Ma bouche fera connaître ta fidélité de génération en génération. Car je dis, la bienveillance est bâtie pour l'éternité. Voici les cieux, en eux tu as fermi ta fidélité. J'ai conclu une alliance avec mon élu, j'ai fait un serment à David, mon serviteur. J'affermirai ta descendance pour toujours et bâtirai ton trône de génération en génération. Les cieux célèbrent tes merveilles, éternelles. De même, ta fidélité dans l'assemblée des saints. Qui, en effet, dans la nue, peut se mesurer à l'Éternel? Qui est comparable à l'Éternel parmi les fils des dieux? Dieu est terrible au grand conseil des saints, redoutable pour ceux qui l'environnent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi puissant, Éternel? Ta fidélité t'environne. C'est toi qui domines l'orgueil de la mer. Quand ces vagues se soulèvent, c'est toi qui les apaises. C'est toi qui écrasas l'Égypte comme un cadavre. Tu dispersas tes ennemis par ton bras puissant. À toi le ciel, à toi aussi la terre. Le monde et ce qui l'a rempli, c'est toi qui l'as fondé. Le nord et le midi, c'est toi qui les as créés. Le Tabor et l'Hermon acclament ton nom. À toi un bras armé de vaillance, ta main est puissante, ta droite est levée. La justice et le droit sont la base de ton trône, la bienveillance et la vérité se tiennent devant ta face. Heureux le peuple, attentif aux cris d'appel. Éternel, il marche à la lumière de ta face. Par ton nom, il est dans l'allégresse tout le jour. Par ta justice, il s'élève. Car tu es sa splendeur et sa puissance, c'est par ta faveur que s'élève notre force. Car notre bouclier est à l'Éternel, au sein d'Israël notre roi. Alors tu parlas dans une vision à tes fidèles et tu dis « J'ai prêté mon secours à un héros,
J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur. Je l'ai oint de mon huile sainte. C'est lui que ma main soutiendra. Mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas. L'homme injuste ne l'humiliera pas. Je mettrai en pièces ses adversaires devant lui, et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bienveillance seront avec lui, et sa force s'élèvera par mon nom. Je soumettrai à sa main la mer et les fleuves à sa droite. Lui, il m'invoquera en disant « Tu es mon Père ». Mon Dieu est le rocher de mon salut, et moi je ferai de lui le premier-né, le plus haut placé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bienveillance et mon alliance avec lui sera ferme. Je rendrai sa descendance perpétuelle et son trône aussi durable que les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon mes ordonnances, s'ils profanent mes prescriptions et n'observent pas mes commandements, j'interviendrai contre leur révolte avec un bâton, contre leur faute par des coups. Mais je ne ferai pas cesser ma bienveillance sur lui, et je ne lui ferai pas défaut dans ma fidélité. Je ne profanerai pas mon alliance, et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté, mentirai-je à David? Sa descendance subsistera toujours. Son trône sera devant moi comme le soleil, comme la lune, il sera établi pour toujours. Le témoin qui est dans la nue est fidèle. Et pourtant tu as rejeté, tu as repoussé, tu t'es hérité contre ton Messie. Tu as dédaigné l'alliance de ton serviteur. Tu as profané à terre son diadème. Tu as fait des brèches à toutes ses clôtures. Tu as mis en ruine ses forteresses. Tous les passants l'ont dépouillé. Il est le déshonneur de ses voisins. Tu as élevé la droite de ses adversaires. Tu as réjoui tous ses ennemis. Tu as fait reculer le tranchant de son épée. Tu ne l'as pas soutenu dans le combat. Tu as mis un terme à son éclat. Tu as rejeté son trône à terre. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse. Tu l'as couvert de honte. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse, et ta fureur s'embrassera-t-elle comme le feu? Rappelle-toi ce qu'est la durée de ma vie, et pour quel néant tu as créé tous les êtres humains. Quel est l'homme qui peut vivre et ne pas voir la mort, ou faire échapper son âme à l'emprise du séjour des morts? Où sont, Seigneur, tes actes bienveillants d'autrefois, ceux que tu as jurés à David dans ta fidélité? Souviens-toi, Seigneur, du déshonneur de tes serviteurs. Souviens-toi que je porte en mon sein tous les peuples nombreux. Éternel, souviens-toi que tes ennemis déshonorent, ils déshonorent les pas de ton Messie. Béni soit à jamais l'Éternel. Amen. Psaume 90, prière de Moïse. Seigneur, toi tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, et que tu aies donné un commencement à la terre et au monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière et tu dis, fils d'Adam, retournez. Car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier quand ils passent, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes, ils sont comme un instant de sommeil, qui, le matin, passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin et elle passe. On la coupe le soir et elle sèche. Nous défaillons par l'effet de ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos fautes et à ta lumière de ta face ce que nous dissimulons. Car tous nos jours déclinent par ton courroux. Nous voyons nos années s'achever comme un murmure. Le nombre de nos années s'élève à 70 ans. Et si nous sommes vigoureux à 80 ans, et leur agitation n'est que peine et misère. Car cela passe vite et nous nous envolons. Qui reconnaît la force de ta colère et ton courroux selon la crainte qui t'est due? Enseigne-nous ainsi à compter nos jours, afin que nous conduisions notre cœur avec sagesse. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs, rassasie-nous dès le matin de ta bienveillance. Et nous serons triomphants et joyeux en toutes nos journées.
Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre apparaisse à tes serviteurs et ta splendeur sur leurs fils. Que la tendresse du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis-nous pour l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, tu te réfugieras sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, rien ne t'atteindra. Tu regarderas seulement de tes yeux, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais de très haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il donnera pour toi des ordres à ses anges, pour te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, sur la vipère, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il s'attache à moi, je le ferai échapper. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai moi-même avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et lui ferai contempler mon salut. Psaume 92, cantique pour le jour du sabbat. Il est bon de célébrer l'Éternel et de psalmodier en l'honneur de ton nom, ô très haut. D'annoncer dès le matin ta bienveillance et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Tu me réjouis par ce que tu fais, ô Éternel, et j'acclame les œuvres de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'ensensé n'en a aucune intelligence. Quand les méchants fleurissent comme l'herbe, quand s'épanouissent tous ceux qui commettent l'injustice, c'est pour être détruits à jamais. Mais toi, là-haut, pour toujours tu es l'Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis, ils périssent. Tous ceux qui commettent l'injustice sont dispersés. Tu élèves ma force comme celle du buffle. Je suis arrosé d'une huile fraîche. Mes regards s'arrêtent sur mes détracteurs et mes oreilles entendent ceux qui se dressent méchamment contre moi. Les justes fleurissent comme le palmier, ils croissent comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils sont encore féconds dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, il n'y a pas d'injustice en lui. Psaume 93. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il a pris la force pour ceinture. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens. Tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel. Les fleuves élèvent leur voix, les fleuves élèvent leur grondement, plus que de la voix des grandes eaux. Des magnifiques vagues de la mer, l'Éternel est magnifique dans les lieux élevés. Tes préceptes sont entièrement vrais. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Psaume 94. Dieu des vengeances, Éternel, Dieu des vengeances, parais dans ta splendeur. Lève-toi, jure de la terre, pour rendre aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusqu'à quand les méchants, ô Éternel, jusqu'à quand les méchants exulteront-ils? Ils discourent, ils parlent avec raideur. Tous ceux qui commettent l'injustice se consultent. Éternel, ils écrasent ton peuple, ils humilient ton héritage. Ils tuent la veuve et l'étranger. Ils assassinent les orphelins et ils disent « L'Éternel ne voit pas. Le Dieu de Jacob
ne fais pas attention. Faites attention, stupides gens. Insensés, quand aurez-vous du bon sens? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne regarderait-il pas? Celui qui corrige les nations ne réprenderait-il pas? Lui qui enseigne la connaissance aux humains? L'Éternel connaît les pensées des humains, elles sont vaines. Heureux l'homme que tu corriges, ô Éternel, que tu instruis par ta loi pour lui donner la tranquillité au séjour du malheur, jusqu'à ce que le gouffre soit creusé pour le méchant. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage, car le jugement reviendra à la justice, et tous ceux dont le cœur est droit se rallieront à lui. Qui se dressera pour moi contre les méchants? Qui se dressera pour moi contre ceux qui commettent l'injustice? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Quand je dis « mon pied chancelle », ta bienveillance éternelle me sert d'appui. Quand une foule de préoccupations s'agite au-dedans de moi, tes consolations remplissent mon âme de délices. Ont-ils partie liée avec toi, les magistrats de malheur qui façonnent l'oppression à l'aide du code? Ils s'attroupent contre la vie du juste et condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma forteresse, mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leurs fautes. Il les réduira au silence par leur méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les réduira au silence. Fin de la 6e partie du livre des Psaumes.